guys, vive le be. The International Criminal Court is now in session. L'audience de la Cour pénale internationale est ouverte. Na bikua ota ti nze ti octobre ngu 2026, kubu mbamba ti da ti dengo ngbanga ti gigi mobimba de ngbanga na li ti tënë ti ngbanga so atingbi wabingo tënë ti kpale na li ti zo na Jean-Pierre Bemba Gombo, Aimé Kilolo Musomba, Jean-Jacques Majenda Kabongo, Fidèle Babala Wandu, nga na Narcisse Arigo. Atene tënë ti ngbanga ame na li ti ala apakara oku so, tënë ti so ala tara na lege nde nde titene ala buba lege ti fango ngbanga na lege ni, na lege ti mungo akambisa ti wataka so awakambisa so atene titene azi kpale na li ti lo so tënë ti ngbanga ame na li ti lo. Na ya ti ngbanga so atingbi wabingo tënë ti kpale na li ti zo na Jean-Pierre Bemba Gombo. Ala fango ngbanga so asara kusala na ya ti kubu mbamba ti da ti dengo ngbanga ti gigi mobimba so ayeke awafango ngbanga tongana Bertram Schmitt so lo yeke mokonzi ni, wafango ngbanga Marc Perrin de Brichambaut, nga na wafango ngbanga Raoul Kano Tongalagan. Tënë ti fango ngbanga so asi ni na ya ti kapa ti fango ngbanga so ayeke polele. Na le ti ala so tënë ti ngbanga ame na li ti ala so ayeke apakara tongana Jean-Pierre Bemba Gombo, kozo wagbongo kodro ti lo so ayeke Aimé Kilolo Musomba, Jean-Jacques Majenda Kabongo so ayeke na ya ti kubu ti gbongo koko ti lo, Fidèle Babala Wandu so ayeke na ya ti bongbi ti politiki ti Jean-Pierre Bemba na badalezo ti kodro ti Congo Démocratique, nga na Narcisse Arigo so ayeke balezo ti mungo kambisa na lege ti azo ti gbongo koko. This case was about Tënë ti ngbanga so ayeke mbirimbiri na ndö ti zingo lege ti bubango dengo ngbanga na lege ni so ayeke na ye ti sura 700 ti buku ti ndia ti Rome. Ti fa polele atene ayeke na lege ti tenengo mvene na ya ti kambisa ti ga na gbe ti ngbanga na nda ti tënë so ayeke na lege ni pepe, ga ti hunda na awakambisa titene ala tene mvene. Ataa so akpale so ayeke so aza na ya ti kusala ti da fango ngbanga ti gigi mobimba titene lo de ngbanga na ndö ni pepe, ayeke nzoni ade ngbanga na ndö ni titene amu lege na da ti dengo ngbanga ti gigi mobimba titene lo sara kusala ti lo na lege ni. Akpale so ayeke na lege ni pepe, tënë ti so tongana ahunda na awakambisa titene atene mvene na ya ti ngbanga, fade asara si awadengo ngbanga alingbi ti de ngbanga nzoni pepe na ndö ti akpale ti génocide, na ndö ti akpale ti crime contre l'humanité, nga na ndö ti akpale ti crime de guerre. Dengo ngbanga na ndö ti akpale so ayeke na lege ni, tënë ti so tongana asara ni pepe, fade ayeke kanga lege titene ala so kota pono asi na ala ahinga taa-tënë na ndö ti aye so asi na ala pepe. Na ti ngbangba ni, amara ti kpale tongaso alingbi ti sara si da ti dengo ngbanga ti gigi mobimba asara kusala ti lo na lege ni pepe. Kubu ti dengo ngbanga atene Jean-Pierre Bemba, Aimé Kilolo na Jean-Jacques Majenda ama lani tere ti hunda na awakambisa so wungo ti ala ayeke 14 titene ala tene akambisa ti wataka titene ala zi tënë ti ngbanga na li ti nga titene ala nga asigi na nda ti tënë so ayeke gi na lege ti mvene titene agi lege tongaso titene da ti ngbanga ti gigi mobimba ato ngbanga ti lo na lege ni pepe. Ala sara ni tongaso na ya ti mango tere so ayeke na popo ti ala. Na ndö ni ayeke na mama tënë so Jean-Pierre Bemba laa lo hunda titene awakambisa 14 so atene akambisa ti mvene ati tënë ti ngbanga na li ti Aimé Kilolo, tënë ti so lo mu maboko na awakambisa 14 titene ala tene akambisa ti wakpata na ndö ti lo so tënë ti ngbanga alo na li ti lo. Nga ti Jean-Jacques Mazunda, tënë ti so lo mu maboko na awakambisa use ti wagbungo koko, nga ti so lo mu lege na awakambisa mbasambala so atene akambisa so ayeke na lege ni pepe na mbage ti awagbungo koko. Kubu ti awagbungo ngbanga adi ngbanga na li ti Fidèle Babala, tënë ti so lo mu maboko titene awakambisa use atene akambisa ti wataka ti zi tënë ti ngbanga na li ti zo. Adi ngbanga na li ti Narcisse Arido, tënë ti so lo mu maboko na awakambisa osio titene ala mu akambisa so ayeke na lege ni pepe ti zi tënë ti ngbanga na li ti zo. Mr. Jean-Pierre Bemba Gombo. Bemba Gombo. La Chambre vous déclare coupable au sens des alinéas B et C de l'article 70-1, lu en conjonction avec l'article 25-3A. Monsieur Aimé Kilolo Muzamba, la Chambre vous déclare coupable au sens de l'article 70-1 B et C, lu en conjonction avec l'article 25-3A. Monsieur Jean-Jacques Mangenda Kabongo, la Chambre vous déclare coupable au sens de l'article 70-1 B et C, en conjonction avec l'article 25-3A. Monsieur Fidèle Babala Wandou, la Chambre vous déclare coupable au sens de l'article 70, paragraphe 1C, lu en conjonction avec l'article 25, paragraphe 3C. Monsieur Narcisse Narido, la Chambre vous déclare coupable au sens de l'article 70, paragraphe 1C, lu en conjonction avec l'article 25, paragraphe 3A du statut. Na ya ti dengo ngbanga so afara kue lango 46, kubu ti dengo ngbanga ama awakambisa nga awakodekua 13 so ndokua ti bingo tënë ti kpale na li ti azo atisa ala. Awagbungo koko ti ala so tënë ane na li ti ala nga atisa awakambisa omene. Kubu ti dengo ngbanga agbu li ti lo na ndö ti amba ti atënë ti ngbanga so ayeke mingi. Lo mu nga atënë so azo atene na lege ti pikango singa me na mba na popo ti ala nga na mbeni ala so ambeni atënë so nga aussi asu na mbeni. Dengo ngbanga so ade laso ayeke titene polele. Da ti dengo ngbanga ti gigi mobimba alingbi ti sara pepe azo so ayeke gi lege ti buba kusala ti lo. Dengo ngbanga so ayeke ti fa polele ala so aye titene ade ngbanga asara si ade ngbanga na lege ni pepe, fade ala gue na gbe ti ngbanga tënë ni. Ndo ti bingo tënë ti kpale na li ti zo na awagbungo koko so ayeke na ya ti ngbanga so alingbi titene ahunda na ya ti lango 60, pardon, na ya ti lango 30, titene ala so si abaa si tënë so anzere na ala pepe alingbi ti hunda titene akiri na. Tongana ti so atene na ya ti mbeti ti ngia ti Rome, dengo ngbanga so na ndö ti akpale tongaso alingbi ti hon ngu oku pepe titene ni asara na da ti kanga. Fade kubu ti dengo ngbanga atene ande kpale so biani abi na ndö ti azo so na ya ti mbeni kapa ti.